Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 13 tarík September. Ar cónibar 20 tarík September 2025or bútore zedún hál háliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalukot goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhí. Hóboror surhí, India mazé Rohingyar hálot beci hóraf ói zargói. 31 zon Rohingya dóri félaiye uggúa armir hás opereconor mazé Anuwara Cottogramot. CIA cúru goijjé UNGA r pek gorá 22 tarík Septemberot Rohingya kemfor mazé aibolla, dimokrasi bañdíbar ejenda dominet goríbolla. Doktor Shakawat Husene hoór, ehón repatriation wágan zoruri, aró beci Rohingya no. Hóboror kúlasa, refugee náki bekanuni decór mazé a. Indiar supplement code yar bútore ekkán rule goríbo, zibá niki Rohingya ókkol hon category mazé Bormar mazé foijjé de híyan. 40,000 hañsahasí Rohingya ókkol ehón Indiar mazé asé. Hítara Bormattú Indiar mazé góille de Bormar civil war or time or mazé. Kintu hítara Indiar mazé yó beca beci persecution ókkol ór ar beca beci duk toklif ókkol far. Philip hoó de íba uggúa poster, zibáye niki AA re estemal goittó. Híbaye hoiyé de Rohingya ókkol Indiar mazé Bormattú mare beca beci duk far ar ítarar hálot Bormattú mare Indiar mazé hóraf beci. Rohingya ókkolólla mosiyot wá Indiar mazé 2017 lóti cúru óiye, zeéñtte niki Arakan Rohingya Salvation Army ye Bormar mazé 100ttú mare beci Hindu ókkol mari félaiye Arakan state or mazé yá óite. E hóbor gán faa giyé de Mission Network News or torfóttun 15 tarík September 2025ot. Uggúa hás armir opereconor mazé cómbar din házinna 31 zon Rohingya ókkol dóri félaiye, ér bútore maiyafuain ó asé, gurafuain ó asé, ar hítarare dóijje de Dudkumra eriyattún Anuwara upozelar mazé. Ar hítarare lot faa giyé de Karnapuli Tunnel Service Zone or bútore. Dóri félaiye de manúic ín Bácan Sórottú dáiya zargói de 2 din age. Uggúa farailla local broker or modot loiyóre. Armir resource or mutabek hoiyé de Rohingya manúic híndine broker ókkolore thiañ diyé, ar total thiañ diyé de 61,500 thiañ Bangladeshi thiañ uggúa family lla. Ar hítarare Bácan Sórottún Anuwara mazé anisé. E hóbor gán faa giyé de Rohingya hóboror torfóttun. Chief Advisor Professor Muhammad Yunuse Dhakattú neelibó September or 22 tarík New York or mazé zaibolla, 80 mottor section ore attend goríbolla United Nations General Assembly mazé, zibá niki UNGA hoó híbare. Zere niki yágguaye deliver goríbo Bangladeshi national statement ore, ar yággua cámil óibo high level meeting or mazé. Ar yágguaye Bangladecóre represent goríbo dhoilla dhoilla landmark global event ókkolor mazé. Foreign Affair Advisor Muhammad Touhid Hossain Belief Reporter Foreign Service Academy mazé aziya confirm goijjé de Professor Yunuse address goijjé General Assembly on September 26 tarík. E hóbor gán faa giyé de BBS News or torfóttun. Bangladece aró aiyé de Rohingya refugee ókkolore gór bari no dibó. Kintu hítara wada goré de hámaka hítarar hefazotor sáte Bormar mazé lizai dibó buli hoiyóre. Zibá niki Labour and Employment Advisor Retired Brigadier General Doctor Shakawat Hussain asé, yágguaye hoiyé de goto budbar din. Uggúa mocarar mazé hoiyé de Rohingyar issue r babute ar e mocara óilde CIRDAP auditorium or mazé Doctor Shakawate express goijjé yágguar acáre zeén niki repatriation hámaka next year or mazé cúru óibo buli hoiyóre. Ar yágguaye acá goré de process ibá doromoro gorí óite, mojbutor sáte óite international support ókkol lagibo. Aró note goré de interim government actively ere ham goríbo ar diplomatic mehénnot ókkol lagaibo e mamala gánore solve goríbolla buli. E hóbor gán faa giyé de Voice 7 News or torfóttun.